viewers lasr ke Kahs in Kol, ma se met kuloh nuh sin God ke kuht kuh pac in ohsun. Nga muh na kowos liye inge, wiyacng olutu inge, Tamuhlwel Lipan, Lemisr Lipan fin acn San Antonio, Texas. Na Deacon Driscoll fin acn Kent, Washington. Na nga inge, Serle Tara, acn se ingacn pahngpahng Pinon Hills, lasr, Southern California, north of San Diego, southeast of Los Angeles. Na kuht inge ahkolah in kuhlwacnsap kowos ke kuhlwacnsap online lasr uh nuh ke tahfwelah kahs luhn God. Deacon Driscoll, tuo. Tuo pac nuh sum, Tamuhlwel Lipan. Tuo, tuo nuh suwos kwewa, mwet nuh kwewa. Ac fuhkah acn kowos oasr we an? Kom tiac luhlahlfongi, eh? No, kom tiac luhlahlfongi. Acn California snow ingena. Wow. Pa ingacn. And, oh, climate changes, global warming, tuhsruhktuh, tuhsruhktuh. Oasr tuhsruhktuh se. Tuhsruhktuh. Na kuht muhta kihtin pacl, kowos suc ma wi kuht inge fin kowos share-i kuh like-i, kihtin pacl na kuht muhta, na kom suc ma wi kuht ingacn ahkkahlwemye lah kom wi kuht ohiyac. Kihtin pacl, pacl se na kuht share-i, like, na kuht muhtwacwacack. Na tuo, mwet, yac kahsrweacng. Share to a group. Kahs in Kol share.